Tâchez de raconter ma chute et mon sommeil. Moi, je ne puis pas plus m'expliquer que le mendiant, avec ses continuels pater et ave Maria. Je ne sais plus parler. Charleville, Ardennes, le 24 mai 1870, à Monsieur Théodore de Banville. Cher maître, nous sommes au mois d'amour, j'ai 17 ans. L'âge des espérances et des chimères, comme on dit. Et voici que je me suis mis, enfant touché par le doigt de la muse, pardon si c'est banal, à dire mes bonnes croyances, mes espérances, mes sensations, toutes ces choses des poètes. Moi j'appelle cela du printemps. Dans 2 ans, dans 1 an peut-être, je serai à Paris. Anche io, messieurs du journal, je serai parnassien. Je ne sais ce que j'ai là qui veut monter. Je jure, cher maître, d'adorer toujours les 2 déesses, Muse et Liberté. Je ne suis pas connu, qu'importe. Les poètes sont frères, ces vers croient, ils aiment, ils espèrent. C'est tout. Cher maître à moi, levez-moi un peu, je suis jeune, tendez-moi la main. Arthur Rimbaud. Sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme, et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Ophélie. Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys. Flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des halalis. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc, sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses grands voiles, bercés mollement par les eaux. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule. Sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle. Elle éveille parfois, dans un aune qui dort, quelques nids d'où s'échappe un petit frisson d'aile. Un chant mystérieux tombe des astres d'or. Ô pâle Ophélia, belle comme la neige. Oui, tu mourus, enfant, par un fleuve emporté. C'est que les vents tombants des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas de l'âpre liberté. C'est qu'un souffle tordant ta grande chevelure à ton esprit rêveur portait d'étranges bruits, que ton cœur écoutait le chant de la nature dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nuits. C'est que la voix des mers folles et râles brisait ton sein d'enfant trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assit muet à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ô pauvre folle! Tu te fondais à lui comme une neige au feu. Tes grandes visions étranglaient ta parole, et l'infini terrible effara ton œil bleu. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher la nuit les fleurs que tu cueillis, et qu'il a vu sur l'eau
couchée en ses longs voiles, la blanche Ophélia flottait comme un grand lys. Le forgeron. Palais des Tuileries vers le 10 août 92. Le bras sur un marteau gigantesque, effrayant d'ivresse et de grandeur, le front vaste, riant comme un clairon d'airain avec toute sa bouche. Et prenant ce gros-là dans son regard farouche, le forgeron parlait à Louis XVI, un jour que le peuple était là, se tordant tout autour et sur les lambris d'or, traînant sa veste sale. Or le bon roi, debout sur son ventre, était pâle. Pâle comme un vaincu qu'on prend pour le gibet, et soumis comme un chien, jamais ne regimbait, car ce maraud de forge, aux énormes épaules, lui disait de vieux mots et des choses si drôles, que cela l'empoignait au front, comme cela. Or, tu sais bien, monsieur, nous chantions tralala, et nous piquions les bœufs vers les sillons des autres. Le chanoine au soleil filait des patenôtres sur des chapelets clairs grenés de pièces d'or. Le seigneur à cheval passait sonnant du corps, et l'un avec la harte, l'autre avec la cravache, nous foyait. Hébétés comme des yeux de vache, nos yeux ne pleuraient plus. Nous allions, et quand nous avions mis le pays en sillon, quand nous avions laissé dans cette terre noire un peu de notre chair, nous avions un pourboire. On nous faisait flamber nos taudis dans la nuit, nos petits faisaient un gâteau fort bien cuit. Oh, je ne me plains pas. Je te dis mes bêtises, c'est entre nous, j'admets que tu me contredises. Oh, n'est-ce pas joyeux de voir au mois de juin dans les granges entrer des voitures de foin énormes, de sentir l'odeur de ce qui pousse des vergers quand il pleut un peu, de l'herbe rousse, de voir des blés, des épis pleins de grains, de penser que cela prépare bien du pain. Oh, plus fort on irait au fourneau qui s'allume, chanter joyeusement en martelant l'enclume, si l'on était certain de pouvoir prendre un peu, étant homme à la fin, de ce que donne Dieu. Mais voilà, c'est toujours la même vieille histoire. Mais je sais maintenant. Moi, je ne peux plus croire. Quand j'ai deux bonnes mains, mon front et mon marteau, qu'un homme vienne là, dague sur le manteau, et me dise « Mon gars, ensemence ma terre ». Que l'on arrive encore, quand ce serait la guerre, me prendre mon garçon, comme cela, chez moi. Moi, je serais un homme, et toi, tu serais roi, tu me dirais « Je veux ». Tu vois bien, c'est stupide. Tu crois que j'aime voir ta baraque splendide? Tes officiers dorés, tes mille chenapans, tes palsambres bâtards tournant comme des pans, ils ont rempli ton nid de l'odeur de nos filles et de petits billets pour nous mettre aux Bastilles, et nous dirons, c'est bien, les pauvres à genoux, nous dorerons ton Louvre en donnant nos gros sous, et tu te saouleras, tu feras belle fête, et ces messieurs riront, les reins sur notre tête. Non, ces saletés-là datent de nos papas. Oh, le peuple n'est plus une putain, 3 pas, et tous nous avons mis ta Bastille en poussière. Cette bête suait du sang à chaque pierre, et c'était dégoûtant la Bastille debout, avec ses murs lépreux qui nous racontaient tout, et toujours nous tenaient enfermés dans leur ombre. Citoyens, c'était le passé sombre qui croulait, qui râlait, quand nous prîmes la tour. Nous avions quelque chose au cœur comme l'amour, nous avions embrassé nos fils sur nos poitrines, et comme des chevaux en soufflant des narines, nous allions fiers et forts, et ça nous battait là. Nous marchions au soleil, front haut, comme cela dans Paris. On venait devant nos vestes sales. Enfin, nous nous sentions hommes, nous étions pâles, sire, nous étions sous de terribles espoirs, et quand nous fûmes là, devant les donjons noirs, agitant nos clairons et nos feuilles de chêne, les pics à la main, nous n'eûmes pas de haine, nous nous sentions si forts, nous voulions être doux. Et depuis ce jour-là, nous sommes comme fous. Le tas des ouvriers a monté dans la rue, et ces maudits s'en vont, foule toujours accrue de sombres revenants, aux portes des Richards. Moi, je cours avec eux, assommer les mouchards, et je vais dans Paris, noir, marteau sur l'épaule, farouche, à chaque coin, balayant quelques drôles, et si tu me riais au nez, je te tuerais. Puis tu peux y compter, tu te feras des frais avec tes hommes noirs qui prennent nos requêtes pour se les renvoyer comme sur des raquettes, et tout bas les malins se disent qu'ils sont sots pour mitonner des lois, coller de petits pots pleins de jolis décrets roses et de drogailles, s'amuser à couper proprement quelques tailles, puis se boucher le nez quand nous marchons près d'eux, nos doux représentants qui nous trouvent crasseux, pour ne rien redouter, rien que les baïonnettes. C'est très bien.
Foin de leur tabatière à sornettes, nous en avons assez, là, de ces cerveaux plats et de ces ventres dieux. Ah, ce sont là les plats que tu nous sers, bourgeois, quand nous sommes féroces, quand nous brisons déjà les sceptres et les crosses. Il le prend par le bras, arrache le velours des rideaux et lui montre en bas les larges cours où fourmille, où se lève la foule épouvantable avec des bruits de houle, hurlant comme une chienne, hurlant comme une mère, avec ses bâtons forts et ses piques de fer, ses tambours, ses grands cris de hale et de bouge, tas sombres de haillons, saignant de bonnets rouges. L'homme par la fenêtre ouverte montre tout au roi pâle et suant qui chancelle debout, malade à regarder cela. C'est la crapule, sire. Ça bave au mur, ça monte, ça pullule, puisqu'il ne mange pas, sire. Ce sont des gueux. Je suis un forgeron, ma femme est avec eux, folle, elle croit trouver du pain aux Tuileries. On ne veut pas de nous dans les boulangeries. J'ai 3 petits, je suis crapule. Je connais des vieilles qui s'en vont pleurant sous leur bonnet parce qu'on leur a pris leur garçon ou leur fille. C'est la crapule. Un homme était à la Bastille, un autre était forçat, et tous deux citoyens, honnêtes, libérés. Ils sont comme des chiens, on les insulte. Alors ils ont là quelque chose qui leur fait mal. Allez, c'est terrible, et c'est cause que se sentant brisés, que se sentant damnés, ils sont là, maintenant, hurlant sous votre nez. Crapule. Là-dedans sont des filles infâmes, parce que vous saviez que c'est faible les femmes, mes seigneurs de la cour, que ça veut toujours bien. Vous leur avez craché sur l'âme comme rien. Vos belles aujourd'hui sont là. C'est la crapule. Oh, tous les malheureux. Tous ceux dont le dos brûle sous le soleil féroce et qui dans ce travail-là, sentent crever leur front. Chapeau bas, mes bourgeois. Oh, ceux-là sont les hommes. Nous sommes ouvriers, sire. Ouvriers, nous sommes. Pour les grands temps nouveaux où l'on voudra savoir, où l'homme forgera du matin jusqu'au soir, chasseur des grands effets, chasseur des grandes causes, où lentement vainqueur il domptera les choses et montera surtout comme sur un cheval. Oh, splendide lueur des forges, plus de mal, plus, ce qu'on ne sait pas, c'est peut-être terrible, nous saurons, nos marteaux en main, passons au crible tout ce que nous savons, puis frères, en avant! Nous faisons quelquefois ce grand rêve émouvant de vivre simplement, ardemment, sans rien dire de mauvais, travaillant sous l'auguste sourire d'une femme qu'on aime, avec un noble amour. Et l'on travaillerait fièrement tout le jour, écoutant le devoir comme un clairon qui sonne, et l'on se sentirait très heureux, et personne, oh, personne surtout, ne vous ferait ployer. On aurait un fusil au-dessus du foyer. Oh, mais l'air est tout plein d'une odeur de bataille. Que te disais-je donc? Je suis de la canaille. Il reste des mouchards et des accapareurs. Nous sommes libres, nous. Nous avons des terreurs où nous nous sentons grands, aussi grands. Tout à l'heure, je parlais de devoir calme, d'une demeure. Regarde dans le ciel, c'est trop petit pour nous. Nous crèverions de chaud, nous serions à genoux. Regarde donc le ciel. Je rentre dans la foule, dans la grande canaille effroyable qui roule, sire tes vieux canons sur les sales pavés. Oh, quand nous serons morts, nous les aurons lavés. Et si devant nos cris, devant notre vengeance, les pattes des vieux rois morts dorés sur la France poussent leurs régiments en habits de gala, eh bien, n'est-ce pas, vous tous? Merde à ces chiens-là! Il reprit son marteau sur l'épaule. La foule près de cet homme-là se sentait l'âme saoule, et dans la grande cour, dans les appartements où Paris haletait avec des hurlements, un frisson secoua l'immense populace. Alors de sa main large et superbe de crasse, bien que le roi ventru suât, le forgeron terrible lui jeta le bonnet rouge au front. Charleville, 25 août 1870. Monsieur, vous êtes heureux, vous, de ne plus habiter Charleville? Ma ville natale est supérieurement idiote entre les petites villes de province. Sur cela, voyez-vous, je n'ai plus d'illusions. Parce qu'elle est à côté de Mézières, une ville qu'on ne trouve pas. Parce qu'elle voit pérégriner dans ses rues 200 ou 300 de piou-piou, cette benoîte population gesticule prud'homesquement spadassine, bien autrement que les assiégés de Metz et de Strasbourg. C'est effrayant, les épiciers retraités qui revêtent l'uniforme. C'est épatant comme ça a du chien, les notaires, les vitriers, les percepteurs, les menuisiers, et tous les ventres qui, chasse-peau au cœur, font du patriotisme aux portes de Mézières. Ma patrie se lève. Moi, j'aime mieux la voir assise. Ne remuez pas les bottes,
C'est mon principe. Je suis dépaysé, malade, furieux, bête, renversé. J'espérais des bains de soleil, des promenades infinies, du repos, des voyages, des aventures, des bohémienneries, enfin. J'espérais surtout des journaux, des livres. Rien. Rien. À la musique. Place de la Gare, à Charleville. Sur la place taillée en mesquine pelouse, square où tout est correct, les arbres et les fleurs, tous les bourgeois poussifs qu'étranglent les chaleurs portent les jolis soirs leurs bêtises jalouses. L'orchestre militaire, au milieu du jardin, balance ses shakos dans la valse des fifres. Autour, au premier rang, parade le gandin. Le notaire pend à ses breloques à chiffres. Des rentiers, à l'orgnon, soulignent tous les couacs. Les gros bureaux bouffis traînent leurs grosses dames, auprès desquelles vont, officieux cornacs, celles dont les volants des airs de réclame. Sur les bancs verts, des clubs d'épiciers retraités qui tisonnent le sable avec leurs cannes à pommes, fort sérieusement discutent les traités, puis prisent en argent et reprennent en somme, épatant sur son banc les rondeurs de ses reins. Un bourgeois à boutons clairs, bedaine flamande, savoure son onin, d'où le tabac par brin déborde. Vous savez, c'est de la contrebande. Le long des gazons verts ricanent les voyous, et rendus amoureux par le chant des trombones, très naïfs, et fumant des roses, les piou-piou caressent les bébés pour enjôler les bonnes. Moi, je suis débraillé comme un étudiant, sous les marronniers verts, les alertes fillettes. Elles le savent bien et tournent en riant vers moi leurs yeux, tout pleins de choses indiscrètes. Je ne dis pas un mot. Je regarde toujours la chair de leur cou blanc, brodée de mèches folles. Je suis sous le corsage et les frêles atours, le dos divin, après la courbe des épaules. J'ai bientôt déniché la bottine. Le bas, je reconstruis les corps, brûlés de belle fièvre. Elles me trouvent drôle et se parlent tout bas, et mes désirs brutaux s'accrochent à leurs lèvres. Vénus, Anadyomène. Comme d'un cercueil vert en fer blanc, une tête de femme à cheveux bruns fortement pommadés, d'une vieille baignoire émerge, lente et bête, avec des déficits assez mal ravaudés. Puis le col gras et gris, les larges omoplates qui saillent, le dos court qui rentre et qui ressort, puis les rondeurs des reins semblent prendre l'essor, la graisse sous la peau paraît en feuilles plates. L'échine est un peu rouge, et le tout sent un goût horrible étrangement. On remarque surtout des singularités qu'il faut voir à la loupe. Les reins portent 2 mots gravés, Clara Vénus. Et tout ce corps remue et tend sa large croupe, belle hideusement d'un ulcère à l'anus. Monsieur Isambard, à Douai. Paris, 5 septembre 1870. Cher monsieur, ce que vous me conseillez de ne pas faire, je l'ai fait. Je suis allé à Paris quittant la maison maternelle. J'ai fait ce tour le 29 août. Arrêté en descendant de wagon pour n'avoir pas un sou et devoir 13 francs de chemin de fer, je fus conduit à la préfecture, et aujourd'hui j'attends mon jugement à Mazas. Oh. J'espère en vous comme en ma mère, vous m'avez toujours été comme un frère. Je vous demande instamment cette aide que vous m'offrîtes.
Faites tout ce que vous pourrez. Et quand vous recevrez cette lettre, écrivez, vous aussi, je vous l'ordonne, oui, écrivez à ma pauvre mère pour la consoler. Écrivez-moi aussi, faites tout. Je vous aime comme un frère, je vous aimerai comme un père. Je vous serre la main. Votre pauvre Arthur Rimbaud, détenu à Mazas. Les effarés. Noirs dans la neige et dans la brume, aux grands soupirails qui s'allument, leur cul en rond, à genoux, 5 petits, misère, regardent le boulanger faire le lourd pain blond. Ils voient le fort bras blanc qui tourne la pâte grise et qui l'enfourne dans un trou clair. Ils écoutent le bon pain cuire. Le boulanger au gras sourire chante un vieil air. Ils sont blottis, pas un ne bouge, au souffle du soupirail rouge, chaud comme un sein. Et quand, pendant que minuit sonne, façonné, pétillant et jaune, on sort le pain, quand sous les poutres enfumées chantent les croûtes parfumées et les grillons, quand ce trou chaud souffle la vie, ils ont leur âme si ravie sous leur haillon. Ils se ressentent si bien vivre, les pauvres petits pleins de givre, qu'ils sont là, tous, collant leurs petits museaux roses au grillage, chantant des choses entre les trous, mais bien bas, comme une prière. Repliés vers cette lumière du ciel rouvert, si fort qu'ils crèvent leurs culottes, et que leur lange blanc tremblote au vent d'hiver. Roman. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, foin des bocs et de la limonade, des cafés tapageurs aux lustres éclatants, on va sous les tilleuls verts de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme la paupière. Le vent chargé de bruit, la ville n'est pas loin, a des parfums de vigne et des parfums de bière. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon d'azur sombre encadré d'une petite branche, piqué d'une mauvaise étoile qui se fond avec de doux frissons, petite et toute blanche. Nuit de juin, 17 ans, on se laisse griser. La sève et du champagne et vous monte à la tête. On divague. On se sent aux lèvres un baiser qui palpite, là, comme une petite bête. Le cœur fou Robinson à travers les romans, lorsque dans la clarté d'un pâle réverbère passe une demoiselle, aux petits airs charmants, sous l'ombre du faux col effrayant de son père, et comme elle vous trouve immensément naïf, tout en faisant trotter ses petites bottines, elle se tourne, alerte et d'un mouvement vif, sur vos lèvres alors meurent les cavatines. Vous êtes amoureux, loué jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux, vos sonnets la font rire. Tous vos amis s'en vont, vous êtes mauvais goût. Puis la dorée un soir a daigné vous écrire. Ce soir-là, vous rentrez aux cafés éclatants. Vous demandez des bocs ou de la limonade. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans et qu'on a des tilleuls verts sur la promenade. Charleroi, 8 octobre 1870. À Léon Biluard. J'ai soupé en humant l'odeur des soupiraux d'où s'exhalaient les fumées des viandes et des volailles rôties des bonnes cuisines bourgeoises de Charleroi, puis en allant grignoter au clair de lune une tablette de chocolat fumassien.
Au cabaret vert, 5 heures du soir. Depuis 8 jours, j'avais déchiré mes bottines au caillou des chemins. J'entrais à Charleroi. Au cabaret vert, je demandais des tartines, de beurre et du jambon qui fut à moitié froid. Bienheureux, j'allongeais les jambes sous la table verte. Je contemplais les sujets très naïfs de la tapisserie, et ce fut adorable quand la fille aux tétons énormes, aux yeux vifs. Celle-là, ce n'est pas un baiser qui l'ait peur. Rieuse, m'apporta des tartines de beurre, du jambon tiède dans un plat colorié, du jambon rose et blanc parfumé d'une gousse d'ail, et m'emplit la chope immense avec sa mousse, que dorait un rayon de soleil arriéré. Ma bohème. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées. Mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit pousset rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la Grande Ourse. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais assis au bord des routes, ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur, où, rimant au milieu des ombres fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur. Les assis. Noir de loupe, grêlé. Les yeux cerclés de bagues vertes, leurs doigts boulus crispés à leurs fémurs, le sinciput plaqué de hargnosités vagues comme les floraisons lépreuses des vieux murs. Ils ont greffé dans des amours épileptiques leurs fantasques ossatures, aux grands squelettes noirs de leurs chaises. Leurs pieds aux barreaux rachitiques s'entrelacent pour les matins et pour les soirs. Ces vieillards ont toujours fait tresse avec leurs sièges, sentant les soleils vifs percaliser leur peau, ou les yeux à la vitre où se fanent les neiges, tremblant du tremblement douloureux du crapaud, et les sièges leur ont des bontés. Culottés de brun, la paille cède aux angles de leurs reins, l'âme des vieux soleils s'allume. Emmaillottés dans ces tresses d'épis où fermentaient les grains, et les assis, genoux aux dents, vers pianistes, les 10 doigts sous leur siège aux rumeurs de tambours, s'écoutent clapoter des barcaroles tristes, et leurs caboches vont dans des roulis d'amour. Oh, ne les faites pas lever! C'est le naufrage. Ils surgissent, grondant comme des chats giflés, ouvrant lentement leurs omoplates, ô rage! Tous leurs pantalons bouffent, à leurs reins boursouflés, et vous les écoutez cognant leurs têtes chauves aux murs sombres, plaquant et plaquant leurs pieds torts, et leurs boutons d'habits sont des prunelles fauves qui vous accrochent l'œil du fond des corridors, puis ils ont une main invisible qui tue. Au retour, leur regard filtre ce venin noir qui charge l'œil souffrant de la chienne battue, et vous suez, pris dans un atroce entonnoir, rassis, les poings noyés dans des manchettes sales. Ils songent à ceux-là qui les ont fait lever. Et de l'aurore au soir, des grappes d'amygdale sous leurs mentons chétifs s'agitent à crever. Quand l'austère sommeil a baissé leur visière, ils rêvent sur leurs bras de sièges fécondés, de vrais petits amours de chaises en lisière,
par lesquels de fiers bureaux seront bordés. Des fleurs d'encre crachant des pollens en virgule, les bercent le long des calices accroupis, tels qu'au fil des glaïeuls volent des libellules, et leurs membres s'agacent à des barbes d'épis. Charleville, le 2 novembre 1870. À Georges Isambard, Douai. Monsieur, à vous seul ceci. Je suis rentré à Charleville un jour après vous avoir quitté. Ma mère m'a reçu et je suis là tout à fait oisif. Ma mère ne me mettrait en pension qu'en janvier 71. Eh bien, j'ai tenu ma promesse. Je meurs. Je me décompose dans la platitude, dans la mauvaiseté, dans la grisaille. Que voulez-vous, je m'entête affreusement à adorer la liberté libre et un tas de choses que ça fait pitié, n'est-ce pas? Je devais repartir aujourd'hui même, je le pouvais. J'étais vêtu de neuf, j'aurais vendu ma montre et vive la liberté. Donc je suis resté. Je suis resté. Et je voudrais repartir encore bien des fois. Allons, chapeau, capote, les 2 poings dans les poches et sortons. Mais je resterai, je resterai. Je n'ai pas promis cela, mais je le ferai pour mériter votre affection. Vous me l'avez dit. Je la mériterai. La reconnaissance que je vous ai, je ne saurais pas vous l'exprimer aujourd'hui plus que l'autre jour. Je vous la prouverai. Il s'agirait de faire quelque chose pour vous, que je mourrai pour le faire, je vous en donne ma parole. J'ai encore un tas de choses à dire. Ce sans cœur de Rimbaud. Guerre. Pas de siège de Mézières. Pour quand? On n'en parle pas. J'ai fait votre commission à monsieur de Verrières, et s'il faut faire plus, je ferai. Par-ci, par-là, des francs-tirades. Abominable prurigot d'idiotisme, tel est l'esprit de la population. On en entend de belles, allez. C'est dissolvant. Tête de faune. Dans la feuillée, écrin vert taché d'or, dans la feuillée incertaine et fleurie de fleurs splendides, où le baiser d'or, vif et crevant l'exquise broderie. Un faune effaré montre ses 2 yeux et mord les fleurs rouges de ses dents blanches. Brunie et sanglante ainsi qu'un vin vieux, sa lèvre éclate en rire sous les branches. Et quand il a fui, tel qu'un écureuil, son rire tremble encore à chaque feuille, et l'on voit, épeuré par un bouvreuil, le baiser d'or du bois qui se recueille. Les douaniers. Ceux qui disent crénon, ceux qui disent macache. Soldats marins, débris d'empire, retraités sont nuls, très nuls, devant les soldats des traités qui tailladent l'azur frontière à grands coups d'hache. Pipaudant, l'âme en main, profond, pas embêté, quand l'ombre bave au bois comme un mufle de vache, ils s'en vont, amenant leurs dogues à la tâche, exercer nuitamment leur terrible gaieté. Ils signalent aux lois modernes les faunesses. Ils empoignent les faustes et les diabolos. Pas de ça, les anciens. Déposez les ballots. Quand sa sérénité s'approche des jeunesses, le douanier se tient aux appâts contrôlés. Enfer aux délinquants que sa paume a frôlé. Oraison du soir. Je vis assis, tel qu'un ange aux mains d'un barbier, empoignant une chope à forte cannelure, l'hypogastre et le col cambré, une gambier aux dents, sous l'air gonflé d'impalpables voilures, tels que les excréments chauds d'un vieux colombier, 1000 rêves en moi font de douces brûlures, puis par instants mon cœur triste est comme un aubier, qu'ensanglante l'or jeune et sombre des coulures. Puis quand j'ai ravalé mes rêves avec soin, je me tourne, ayant bu 30 ou 40 chopes,
et me recueille pour lâcher l'âcre besoin. Doux comme le Seigneur du cèdre et des hyssopes, je pisse vers les cieux bruns, très haut et très loin, avec l'assentiment des grands héliotropes. Charleville, 13 mai 1871. À Georges Isambard, à Douai. Cher monsieur, vous revoilà professeur. On se doit à la société, m'avez-vous dit. Vous faites partie des corps enseignants. Vous roulez dans la bonne ornière. Moi aussi, je suis le principe. Je me fais cyniquement entretenir. Je déterre d'anciens imbéciles de collège tout ce que je puis inventer de bête, de sale, de mauvais en action et en parole. Je le leur livre. On me paie en boc et en fille. Stat mater dolorosa dum peddet filius. Je me dois à la société, c'est juste. Et j'ai raison. Vous aussi, vous avez raison pour aujourd'hui. Au fond, vous ne voyez en votre principe que poésie subjective. Votre obstination à regagner leur atelier universitaire, le prouve. Mais vous finirez toujours comme un satisfait qui n'a rien fait, n'ayant rien voulu faire. Sans compter que votre poésie subjective sera toujours horriblement fadasse. Un jour, j'espère, bien d'autres espèrent la même chose, je verrai dans votre principe la poésie objective. Je la verrai plus sincèrement que vous ne le feriez. Je serai un travailleur. C'est l'idée qui me retient quand les colères folles me poussent vers la bataille de Paris, où tant de travailleurs meurent pourtant encore tandis que je vous écris. Travailler maintenant, jamais, jamais. Je suis en grève. Maintenant, je m'en crapule le plus possible. Pourquoi ? Je veux être poète et je travaille à me rendre voyant. Vous ne comprendrez pas du tout et je ne saurais presque vous expliquer. Il s'agit d'arriver à l'inconnu par le dérèglement de tous les sens. Les souffrances sont énormes. Il faut être fort, être né poète, et je me suis reconnu poète. Ce n'est pas du tout ma faute. C'est faux de dire « je pense », on devrait dire « on me pense ». Pardon du jeu de mots. « Je » est un autre. Tant pis pour le bois qui se trouve violon, et nargos inconscients qui ergotent sur ce qu'ils ignorent tout à fait. Vous n'êtes pas enseignant pour moi, je vous donne ceci. Est-ce de la satire, comme vous diriez? Est-ce de la poésie? C'est de la fantaisie, toujours. Mais je vous en supplie, ne soulignez ni du crayon, ni trop de la pensée. Le cœur supplicié. Mon triste cœur bat avant la poupe. Mon cœur est plein de caporal. Ça ne veut pas rien dire. Répondez-moi chez Monsieur Deverrière pour A.R. Bonjour de cœur, Arthur Rimbaud. « 15 mai 1871. À Paul de Meny. Quand sera brisé l'infini servage de la femme, quand elle vivra pour elle et par elle, l'homme, jusqu'ici abominable, lui ayant donné son renvoi, elle sera poète, elle aussi. La femme trouvera de l'inconnu. Ces mondes d'idées différeront-ils des nôtres? Elle trouvera des choses étranges, insondables, repoussantes, délicieuses. Nous les prendrons, nous les comprendrons. Mes petites amoureuses, un hydrolat lacrymal lave les cieux vert chou, sous l'arbre tendronnier qui bave vos caoutchoucs. Blanc de lune particulière au pialat rond, entrechoquez vos genouillères mes laiderons. Nous nous aimions à cette époque, bleu laideron. On mangeait des œufs à la coque et du mouron. Un soir, tu me sacras poète, blond laideron. Descends ici,
que je te fouette en mon giron. J'ai dégueulé ta bandoline, noir laideron. Tu couperais ma mandoline au fil du front. Pouah, mes salives desséchées, roulets de rond, infectent encore les tranchées de ton sein rond. Oh, mes petites amoureuses, que je vous hais. Plaquez de foufes douloureuses vos tétons laids. Piétinez mes vieilles terrines de sentiments. Hop donc, soyez ballerines pour un moment. Vos omoplates se déboîtent, ô mes amours. Une étoile à vos reins qui boite, tournez vos tours. Et c'est pourtant pour ces éclanches que j'ai rimé. Je voudrais vous casser les hanches d'avoir aimé. Fade amas d'étoiles ratées, comblez les coins, vous crèverez en Dieu, battez d'ignobles soins. Sous les lunes particulières, au pialat rond, entrechoquez vos genouillères, mêlées de ronds. Accroupissement. Bien tard, quand il se sent l'estomac écœuré, le frère Milotus, un œil à la lucarne d'où le soleil clair comme un chaudron récuré lui darde une migraine et fait son regard d'âne, déplace dans les draps son ventre de curé. Il se démène sous sa couverture grise et descend, ses genoux à son ventre tremblant, effaré comme un vieux qui mangerait sa prise, car il lui faut le poing à l'anse d'un peau blanc, à ses reins, largement retrousser sa chemise. Or il s'est accroupi, frileux, les doigts de pied repliés, grelottant au clair soleil qui plaque des jaunes de brioche aux vitres de papier. Et le nez du bonhomme où s'allume la laque renifle aux rayons tel qu'un charnel polypier. Le bonhomme mijote au feu, bras tordus, lippe au ventre. Il sent glisser ses cuisses dans le feu, et ses choses se roussir, et s'éteindre sa pipe. Quelque chose comme un oiseau remue un peu à son ventre serein, comme un monceau de tripes. Autour, dehors, un fouillis de meubles abrutis dans des haillons de crasse et sur de sales ventres. Des escabeaux, crapauds étranges, sont blottis au coin noir. Des buffets ont des gueules de chantre, qu'entr'ouvre un sommeil plein d'horribles appétits. L'écœurante chaleur gorge la chambre étroite. Le cerveau du bonhomme est bourré de chiffons. Il écoute les poils pousser dans sa peau moite, et parfois un hoquet fort gravement bouffon s'échappe, secouant son escabeau qui boite. Et le soir, aux rayons de lune qui lui font au contour du cul des bavures de lumière, une ombre avec détail s'accroupit sur un fond de neige rose ainsi qu'une rose trémière. Fantasque, un nez poursuit Vénus au ciel profond. Les poètes de 7 ans. Et la mère, fermant le livre du devoir, s'en allait satisfaite et très fière, sans voir dans les yeux bleus et sous le front plein d'évidence l'âme de son enfant livrée aux répugnances. Tout le jour, il suait d'obéissance, très intelligent. Pourtant, des tics noirs, quelques traits, semblaient prouver en lui d'âcres hypocrisies. Dans l'ombre des couloirs, aux tentures moisies, en passant, il tirait la langue, les 2 poings à l'aine, et dans ses yeux fermés voyait des points. Une porte s'ouvrait sur le soir. À la lampe, on le voyait là-haut qui râlait sur la rampe sous un golfe de jour pendant du toit. L'été surtout, vaincu, stupide, il était entêté à se renfermer dans la fraîcheur des latrines. Il pensait là, tranquille, et livrant ses narines.
Quand, lavé des odeurs du jour, le jardinet, derrière la maison en hiver s'illuminait, gisant au pied d'un mur, enterré dans la marne, et pour des visions, écrasant son œil d'arne, il écoutait grouiller les galeux espaliers. Pitié, ses enfants seuls étaient ses familiers, qui, chétifs, front nu, œil déteignant sur la joue, cachant de maigres doigts jaunes et noirs de bœufs, sous des habits puant la foire et tout vieillot, conversaient avec la douceur des idiots. Et si, l'ayant surpris à des pitiés immondes, sa mère s'effrayait, les tendresses profondes de l'enfant se jetaient sur cet étonnement. C'était bon, elle avait le bleu regard qui ment. À 7 ans, il faisait des romans sur la vie du grand désert, où lui, la liberté ravit, forêt, soleil, rive, savane. Il s'aidait de journaux illustrés ou rouges, il regardait des Espagnols rire et des Italiennes. Quand venait l'œil brun folle, en robe d'indienne, 8 ans, la fille des ouvriers d'à côté, la petite brutale, et qu'elle avait sauté dans un coin sur son dos en secouant ses tresses, et qu'il était sous elle, il lui mordait les fesses, car elle ne portait jamais de pantalon, et pareil, le meurtri des poings et des talons remportait les saveurs de sa peau dans sa chambre. Il craignait les blafards dimanches de décembre, où, pommadé sur un guéridon d'acajou, il lisait une Bible à la tranche verchue. Des rêves l'oppressaient chaque nuit dans l'alcôve. Il n'aimait pas Dieu, mais les hommes, qu'au soir fauve, noir en blouse, il voyait rentrer dans le faubourg, où les crieurs en 3 roulements de tambour font autour des édits rire et gronder les foules. Il rêvait la prairie amoureuse, où des houles lumineuses, parfums saints, pubescence d'or, font leur remuement calme et prennent leur essor. Et comme il savourait surtout les sombres choses, quand dans la chambre nue aux persiennes closes, haute et bleue, âcrement prise d'humidité, il lisait son roman sans cesse médité, plein de lourds ciels au creux et de forêts noyées, de fleurs de chair au bois sidéral déployé, vertige, écroulement, déroutes et pitié, tandis que se faisait la rumeur du quartier en bas, seul et couché sur des pièces de toile écrues et pressentant violemment la voile. Le cœur du pitre. Mon triste cœur bave à la poupe, mon cœur est plein de caporal. Ils y lancent des jets de soupe. Mon triste cœur bave à la poupe, sous les colibés de la troupe, qui pousse un rire général. Mon triste cœur bave à la poupe, mon cœur est plein de caporal. Ityphaliques et pioupiesques, leurs insultes l'ont dépravé. À la Vépré, ils font des fresques, ityphaliques et pioupiesques. Ô flots abracadabrantesques, prenez mon cœur, qu'il soit sauvé. Ityphaliques et pioupiesques, leurs insultes l'ont dépravé. Quand ils auront tari leur chic, comment agir au cœur volé? Ce seront des refrains bachiques. Quand ils auront tari leur chic, j'aurai des sursauts stomachiques si mon cœur triste est ravalé. Quand ils auront tari leur chic, comment agir au cœur volé? L'orgie parisienne, où Paris se repeuple. Ô lâche, la voilà, dégorgée dans les gares. Le soleil essuya de ses poumons ardents les boulevards qu'un soir comblèrent les barbares. Voilà la cité sainte, assise à l'Occident. Allez, on préviendra les reflux d'incendie. Voilà les quais, voilà les boulevards, voilà les maisons sur l'azur léger qui s'irradie et qu'un soir la rougeur des bombes étoila. Cachez les palais morts dans des niches de planches. L'ancien jour effaré rafraîchit vos regards. Voici le troupeau aux roues des tordeuses de hanches. Soyez fous, vous serez drôles étant hagards.
Tas de chiennes en rut mangeant des cataplasmes, le cri des maisons d'or vous réclame. Volez, mangez. Voici la nuit de joie au profond spasme qui descend dans la rue. Ô buveurs désolés, buvez. Quand la lumière arrive intense et folle, fouillant à vos côtés les luxes ruisselants, vous n'allez pas baver sans geste, sans parole dans vos verres, les yeux perdus au lointain blanc. Avalez, pour la reine aux fesses cascadantes, écoutez l'action des stupides hoquets déchirants, écoutez sauter aux nuits ardentes les idiots, râleux, vieillards, pantins, laquais. Ô cœur de saleté, bouches épouvantables, fonctionnez plus fort, bouches de puanteur, un vin pour ces torpeurs ignobles sur ces tables. Vos ventres sont fondus de honte, ô vainqueurs. Ouvrez votre narine aux superbes nausées, trempez de poison fort les cordes de vos coups, sur vos nuques d'enfants baissant ses mains croisées, le poète vous dit, ô lâches, soyez fous. Parce que vous fouillez le ventre de la femme, vous craignez d'elle encore une convulsion qui crie, asphyxiant votre niché infâme sur sa poitrine en une horrible pression. Syphilitique, fou, roi, pantin, ventriloque, qu'est-ce que ça peut faire à la putain Paris, vos âmes et vos corps, vos poisons et vos loques? Elle se secouera de vous, hargneux pourri, et quand vous serez bas, geignant sur vos entrailles les flancs morts, réclamant votre argent éperdu, la rouge courtisane au sein gros de bataille, loin de votre stupeur, tordra ses poings ardus. Quand tes pieds ont dansé si fort dans les colères, Paris, quand tu reçus tant de coups de couteau, quand tu gis, retenant dans tes prunelles claires un peu de la bonté du fauve renouveau, ô cité douloureuse, ô cité quasi morte, la tête et les deux seins jetés vers l'avenir, ouvrant sur ta pâleur ces milliards de portes, cité que le passé sombre pourrait bénir, corps remagnétisé pour les énormes peines, tu rebois donc la vie effroyable. Tu sens sourdre le flux des vers livides en tes veines et sur ton clair amour rôder les doigts glaçants. Et ce n'est pas mauvais. Les vers livides, ne gêneront pas plus ton souffle de progrès que les Strix n'éteignaient l'œil des cariatides ou des pleurs d'or astral tombaient des bleus degrés. Quoique ce soit affreux de te revoir couverte ainsi, quoiqu'on ait fait jamais d'une cité ulcère plus puant à la nature verte, le poète te dit « Splendide est ta beauté. L'orage te sacra suprême poésie. L'immense remuement des forces te secourt, ton œuvre bout, la mort gronde, cité choisie, amasse les strideurs au cœur du clairon lourd. Le poète prendra le sanglot des infâmes, la haine des forçats, la clameur des maudits, et ses rayons d'amour flagelleront les femmes, ses strophes bondiront. Voilà, voilà, bandit, société, tout est rétabli. Les orgies pleurent leur ancien râle aux anciens lupanards. Et les gaz en délire aux murailles rougies flambent sinistrement vers les azurs blafards. Charleville, 15 août 1871. À Monsieur Théodore de Banville. Monsieur et cher maître, vous rappelez-vous avoir reçu de province en juin 1870 100 ou 150 hexamètres mythologiques intitulés Credo in unam. Vous fûtes assez bon pour répondre. C'est le même imbécile qui vous envoie les vers ci-dessus, signés Alcide Bava, pardon. J'ai 18 ans, j'aimerais toujours les vers de Banville. L'an passé, je n'avais que 17 ans, ai-je progressé? Alcide Bava. Jeanne-Marie a des mains fortes, mains sombres que l'été tana, mains pâles comme des mains mortes,
Sont-ce des mains de Johanna? Ont-elles pris les crèmes brunes sur les mares des voluptés? Ont-elles trempé dans les lunes aux étangs de sérénité? Ont-elles bu des cieux barbares calmes sur les genoux charmants? Ont-elles roulé des cigares ou trafiqué des diamants? Sur les pieds ardents des madones, ont-elles fané des fleurs d'or? C'est le sang noir des belladonnes qui dans leurs paumes éclate et dort. Main chasseresse des diptères, dont bombinent tes bleuisons aurorales vers les nectaires. Main décanteuse de poison, oh quel rêve les a saisis dans les pendiculations. Un rêve inouï des Asies, des Kangavars ou des Sillons. Ces mains n'ont pas vendu d'orange, ni bruni sur les pieds des dieux. Ces mains n'ont pas lavé les langes des lourds petits enfants sans yeux. Ce ne sont pas mains de cousines, ni d'ouvrières au gros front, que brûle, au bois puant l'usine, un soleil ivre de goudron. Ce sont des ployeuses d'échine, des mains qui ne font jamais mal, plus fatales que des machines, plus fortes que tout un cheval. Remuant comme des fournaises et secouant tous ces frissons, leur chair chante des Marseillaises et jamais les éléissonne. Ça serrerait vos coups aux femmes mauvaises, ça broierait vos mains, femmes nobles, vos mains infâmes, pleines de blancs et de carmin. L'éclat de ces mains amoureuses tourne le crâne des brebis. Dans leurs phalanges savoureuses, le grand soleil met un rubis. Une tache de populace les brunit comme un sein d'hier. Le dos de ses mains est la place qu'en baisa tout révolté fier. Elles ont pâli merveilleuses au grand soleil d'amour chargé, sur le bronze des mitrailleuses, à travers Paris insurgé. Ah, quelquefois, ô mains sacrées, à vos poings, mains où tremblent nos lèvres jamais désenivrées, crie une chaîne aux clairs anneaux. Et c'est un soubresaut étrange de nos êtres, quand quelquefois on veut vous déhaler, main d'ange, en vous faisant saigner les doigts. Les sœurs de charité. Le jeune homme dont l'œil est brillant, la peau brune, le beau corps de 20 ans qui devrait aller nu, écu le front cerclé de cuivre sous la lune, adoré dans la Perse un génie inconnu. Impétueux avec des douceurs virginales et noires, fier de ses premiers entêtements. Pareil aux jeunes mères, pleurs de nuits estivales qui se retournent sur des lits de diamants. Le jeune homme, devant les laideurs de ce monde, tressaille dans son cœur largement irrité, et plein de la blessure éternelle et profonde, se prend à désirer sa sœur de charité. Mais ô femme, monceau d'entrailles, pitié douce, tu n'es jamais la sœur de charité, jamais. Ni regard noir, ni ventre où dort une ombre rousse, ni doigts légers, ni seins splendidement formés. Aveugle et réveillé aux immenses prunelles, tout notre embrassement n'est qu'une question. C'est toi qui pends à nous, porteuse de mamelles. Nous te berçons, charmante et grave passion. Tes haines, tes torpeurs fixes, tes défaillances, et les brutalités souffertes autrefois, tu nous rends tout, ô nuit pourtant sans malveillance, comme un excès de sang épanché tous les mois. Quand la femme portait un instant l'épouvante, amour, appel de vie et chanson d'action, viennent la muse verte et la justice ardente, le déchirer de leur auguste obsession. Ah, sans cesse altérés des splendeurs et des calmes, délaisser les deux sœurs implacables, géniant, avec tendresse, après la science aux bras almes, il porte à la nature en fleurs son front saignant. Mais la noire alchimie et les saintes études répugnent aux blessés, sombres savants d'orgueil. Il sent marcher sur lui d'atroces solitudes, alors est toujours beau, sans dégoût du cercueil, qu'il croit aux vastes fins, rêves ou promenades, immenses à travers les nuits de vérité, et t'appelle en son âme et ses membres malades. Ô mort mystérieuse, ô sœur de charité. Voyelle. A noir,
E blanc, I rouge, U vert, O bleu, voyelles, je dirai quelques jours vos naissances latentes. A, noir corset velu des mouches éclatantes qui bombinent autour des puanteurs cruelles, golfe d'ombre. E, candeur des vapeurs et des tentes, lance des glaciers fiers, roi blanc, frisson d'ombelle. I, pourpre, sans cracher, rire des lèvres belles, dans la colère ou les ivresses pénitentes. U, cycle, vibrement divin des mers virides, paix des pâtis semés d'animaux, paix des rides que l'alchimie imprime au grand front studieux. O, suprême clairon plein d'estrideurs étranges. Silence traversé des mondes et des anges. Ô l'oméga, rayon violet de ses yeux. L'étoile a pleuré rose au cœur de tes oreilles, l'infini roulé blanc de ta nuque à tes reins, la mer a perlé rousse à tes mâmes vermeilles, et l'homme saigné noir à ton flanc souverain. L'homme juste. Le juste restait droit sur ses hanches solides. Un rayon lui dorait l'épaule. Des sueurs me prirent. Tu veux voir retiler les bolides et debout écouter bourdonner les flueurs d'astres lactés et les essaims d'astéroïdes? Par des farces de nuit ton front et tes pieds, ô juste, il faut gagner un toit. Dis ta prière, la bouche dans ton drap doucement expiée, et si quelque égaré choque ton hostière, dis « Frère, va plus loin, je suis estropié ». Et le juste restait debout, dans l'épouvante bleuâtre des gazons après le soleil mort. Alors, mettrais-tu tes genouillères en vente, ô vieillard, pèlerin sacré, barde d'Armor, pleureur des oliviers, main que la pitié gante, barbe de la famille et poing de la cité, croyant très doux, ô cœur tombé dans les calices, majesté et vertu, amour et cécité, juste, plus bête et plus dégoûtant que les lys. Je suis celui qui souffre et qui s'est révolté, et ça me fait pleurer sur mon ventre, ô stupide, et bien rire l'espoir fameux de ton pardon. Je suis maudit, tu sais. Je suis saoul, fou, livide, ce que tu veux, mais va te coucher, voyons donc, juste. Je ne veux rien à ton cerveau torpide. C'est toi, le juste. Enfin, le juste. C'est assez. C'est vrai que ta tendresse et ta raison sereine reniflent dans la nuit comme des cétacés, que tu te fais proscrire et dégoises des traînes sur d'effroyables becs de canne fracassés, et c'est toi, l'œil de Dieu, le lâche. Quand les plantes froides des pieds divins passeraient sur mon cou, tu es lâche. Ô ton front qui fourmille de lente, Socrate et Jésus, saint et juste, dégoût. Respectez le maudit suprême aux nuits sanglantes. J'avais crié cela sur la terre, et la nuit calme et blanche occupait les cieux pendant ma fièvre. Je relevais mon front. Le fantôme avait fui, emportant l'ironie atroce de ma lèvre. Vent nocturne, venez au maudit, parlez-lui, cependant que silencieux sous les pilastres d'azur, allongeant les comètes et les nœuds d'univers, remuement énorme sans désastre, l'ordre éternel veilleur
rame aux cieux lumineux, et de sa drague en feu laisse filer les astres. Ah, qu'il s'en aille, lui, la gorge cravattée de honte, ruminant toujours mon ennui, doux comme le sucre sur la denture gâtée, tel que la chienne après l'assaut des fiers toutous, les chansons flancs d'où pend une entraille emportée, qu'ils disent charité crasseuse et progrès. J'exècre tous ces yeux de chinois à bedaine, puis qui chantent nana comme un tas d'enfants près de mourir, idiots doux aux chansons soudaines. Oh juste, nous chierons dans vos ventres de grès. Charleville, Ardennes, 28 août 1871. À Paul Demeny. Monsieur, vous me faites recommencer ma prière. Soit, voici la complainte complète. Je cherche des paroles calmes, mais ma science de l'art n'est pas bien profonde. Enfin, voici. Situation du prévenu. J'ai quitté depuis plus d'1 an la vie ordinaire pour ce que vous savez. Enfermé sans cesse dans cette inqualifiable contrée ardennaise, ne fréquentant pas un homme, recueilli dans un travail infâme, inepte, obstiné, mystérieux, ne répondant que par le silence aux questions, aux apostrophes grossières et méchantes, me montrant digne dans ma position extralégale, j'ai fini par provoquer d'atroces résolutions d'une mère aussi inflexible que 73 administrations à casquette de plomb. Elle a voulu m'imposer le travail perpétuel à Charleville, Ardennes. Une place pour tel jour, disait-elle, ou la porte. Voilà le mouchoir de dégoût qu'on m'a enfoncé dans la bouche. C'est bien simple. Je ne demande rien, je demande un renseignement. Je veux travailler libre, mais à Paris, que j'aime.